Ньурба районун үрдүнэн кырдьаҕастарга наммыт декада түмүктэннэ. 10 күн устата араас хабааннаах тэрээһиннэр, көрсүһүүлэр, күрэхтэһиилэр буоллулар. Бу тэрээһиҥҥэ эдэр ыччат туора турбакка аҕам саастаах дьоҥҥо анаан араас көмөнү ыытта. Бу туһунан кэлэр материалга. Ньурба района муниципальнай район дьаһалтатын иһинэн үлэлиир ыччат отделын көҕүлээһининэн сыллата ыытыллар Тимуровскай көмөлөр аҕам саастаах дьоҥҥо оҥоһулуннулар. Манна Ньурбатааҕы колледж устудьуоннара сыһыарыллыбыт ыалларынан сылдьан мас хайытан сааһылаан биэрдилэр. Хас группа аайы прикрепленный кыдьаасар баалар. Олорго күнүнэ наадалаах кэмнэри баран кэлэллэр. Кыдьаасарын ындылар даҕаны сразу ону группанан үксэ тахсаатыбыт. Ордук буолар диэн хайыыбыт, аахабыт. Отубай дарычча кыман икки муровскай хамсааһыннар холобуратуу биэрэллэр эн ханаҕар. Это мин ханаабар кыдьаасарга убаастабыл буолар. Ньурбатааҕы ыччат парламена итии чэйдээх остуол тула куорат аҕам саастаахтарын түмэ тарта. Манна барыта куорат тоҕус түөлбэтиттэн аҕам саастаах көхтөөх дьон кэлэн ыалдьыттаатылар. Үбэ-ама биэрэллэр эдэр ыччат политикатын өттүнэн урут хайдах эдэр ыччаты түмэллэрин кэпсииллэр, хайдах клубка сылдьыбыттарын кэпсииллэр. Онон үрдээх интэриэһинэй мероприятие буола турар. Надежда Григорьева маннык көрсүһүүгэ ыҥырбыттарыгар үөрүүнэн кэлбит. Көрсүһүүгэ кэлэн, баттаҕа оҥотторор босхо өҥөннөн туһаммыт. Кырдьаҕастарга диэн анаан тэрийбит молодежный парламеҥҥа улахан махтал, үлэлэригэр ситиһиини. Бу курдук үтүөгэскэ кубулуйбут кырдьаҕастарга наммыт декадаҕа эдэр ыччат эмиэ туора турбакка көхтөөхтүк кытынна. Күннэй Антонова, Афанасий Васильев, Эдгар Николаев, Саха телевидениета, Ньурба.